Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka manekki nalanga disi-disingeng ajappa-jappa tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca yang memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' tallupa untuk sining sessureng ku iya pura ma donatur, tentunna saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng nasaba pabbereta mamare malleppi-leppi dalleta lalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki tentunna mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessureng ku eloe ma donatur, aja tallupa sessureng makkiring ku Lisa Ridwan Channel 65 di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoli nomor rekening sessureng di nomor rekening 488101013656537. Jadi mamare pabbereta sessureng malleppi-leppi dalleta lalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tentunna untuk sessureng ku iyaro mabberewe donatur mamare napalleppi-leppi dalleta sessureng dan mantaji pemmali toni lao makkegunangi baca-baca sessureng. Nasaba namu tu aga sessureng ku de' tapabbatui atau tentunya de' talang pabbarakka, muata totu najajing tale baca-baca sessureng, nasaba baca-baca itu pole ku tomma Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba tanra teppe' engka manekki pemeng mabbere atau ma donatur tentunna ku Lisa Ridwan Channel 65 tentunna. Dan untuk sining sessurekku, iyaro pura subscribe Lisa Ridwan Channel, ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, mamarei Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sessurekku ya belum subscribe, silakan subscribe di Lisa Ridwan Channel 65, karena subscribe itu gratis. Jangan lupa like, komen, dan share tentunya. Dan silessurekku, kasi lo walaki baca-baca naritu pajjappi peddi ulu, nasaba puraki pessu biasa, iyanae untuk keduanae, nasaba pede mega tu sessureng pangissengeng pede manyamengngi yakkegunang, nasaba nakko engkana seddi wedding sipaggenna kedua, nasaba pede mega tu akko sessureng pede makanja. Yang penting tegana jajingki pada to tu sessureng maddempeki pao, biasa tu irempe-rempe, biasa engka takkenna seddi makkotomaro tele pajjappi sessureng. Mamare pada engkaki najajingi dan tentunna napakkamase na pada engka manekki makkegunangi. Ya sessureng pajjappi peddi ulue, nakko nakenna peddi ulu sessureng, taparessa lo nappasetta, nakko maraja taui, nakko urane tajappi paraja taui, ko makkunrai tajappi maraja biasa sessureng. Nakko pura sessureng ro nappa tabacani sessureng, tatarek nappasetta ketellu, pura tatarek sessureng nappa tabaca makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Nyameng tudang ri sare'mu, peddi soro'no mupaja, manyameng mupirasai, lennye'no peddi ulu saba' barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkoliki baca-bacana pemeng sessureng, apa masekatu makkeda magai paggenna kedua. Makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Nyameng tudang ri sare'mu, peddi soro'no mupaja, manyameng mupirasai, lennye'no peddi ulu saba' barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng mamare nalaki pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki makkegunang sessureng. Jadi untuk sining sessurekku pasti mata jari teppe'ta sessureng loi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki najajing tele baca-baca sessureng. Namun dibaca pole tega sessurekku de'ga teppe'ta tele najajingki. Dan tentunya saya selaku admin meminta maaf sebesar-besarnya narekko engka ada tappasala sessureng, nasaba terbiasa mi tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan tentunya saya dari Lisa Ridwan Channel mengucapkan undur diri dan melok dapa maraja, mengucapkan aja lo tetap gemeta dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.